Trans mängib järgmises koosseisus. Väravas number 33 Sergei Ussoltsev, kaitseliin number 2 Oleg Lepik, number 15 Stanislav Kito, number 3 Aleksandr Abramenko, number 4 Aleksei Korškov. Poolkaitses number 7 Aleksandr Taraščenkov, number 5 Pavel Kazakov, number 11 Oleg Maksimov, number 13 Aleksei Dubõkin. Eesründes Nikolai Lõzanov ja Maksim Grosnov numbritega vastavalt 10 ja 9. Jalgpall on alanud, jalgpalli jätmist, mis neid siin takistas, pikka aega morjendas, võib öelda. Jah, ja nüüd kas tuleb karistuslöök? Tõepoolest tuleb. Maalav teeb vea Korškovi vastu. Jah. Jah. Nii et karistuslöök ja sealt muidugi need... Löök tabab Leitani oma meest. Nii, Oleg Maksimov, paremal äärel Korškov. Vahetuses sekkunud Maksimov, Dubõkinil, suluseisu ei ole. Nüüd on Transil võimalus sööt tagumisse posti, aga seal vaadi värava poole kuidagi toimetada. Muidu on küll tore kõik see nurgalöögi järel, saadatakse palli enda kätte ja puha. Nii, kas nüüd... Nõmme Kalju vastu, kui eksi lõi ka ühe värava. Kuigi selle suudab seal palli lükata, kukub see ja... Öeldi mulle kõrva, et 4 minutit on teisele pool lisatud ja väga hea pealelöök praegu Narva Transilt oli väga lähedal selles olukorras Transi teine värav. Tõesti, see pealelöök oli nüüd küll ohtlik, sooritajaks oli see, paistis, et kas vahetus sekkunud Selesnjov või siiski ei, see oli siiski Oleg Maksimov, saab palli, Maksimov, Grusnov. No, mängib seal keskväljal tagasi Maksimovile, madal sööt, Lõzanov. Selle ära said toimetada, nägime, et teisele poolele on lisatud 3 minutit, nii palju on siis Transil aega 2 värava löömiseks. See on väga raske ülesanne. Tõsi, see ei ole võimatu ülesanne, aga näiteks mäss... olime natuke, et kindlasti olid jällegi mõningaid üllatustulemusi. Tallinna Kalev sai esimese võidu 2-0 alistati Tartu Maak Tammeka. Tõepoolest. Võidu 2-0 alistati Tartu Maak Tammeka. Tõepoolest, ja... Otsus, aga Ussoltsev on ikkagi praegu see mees, kes ta võib siin küll nüüd rääkida ja ka